السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. كنتمنى يلقاكم هذا الفيديو في أحسن الأحوال. اليوم إن شاء الله غنهضروا شوية على PGC Procédés Généraux de Construction وندوزو لا دوزيام بارتي في شابيتر ديال لي غرانيلا ونبداو بلي كاركتيرستيك جيومتريك دي غرانيلا. الوغ ملي كنسمعوا لي كاركتيرستيك جيومتريك ça veut dire عندها علاقة مع لا جيومتري ديال لي غرانيلا، يعني لا فورم او الشكل ديال لي غرانيلا. الوغ ندوزو الاول خاصية اللي هي لا granularité. Donc la granularité est la distribution massique des grains composant un granulat donné selon leur dimension. On détermine cette granularité par l'essai de l'analyse granulométrique par tamisage. Alors la granularité هي التوزيع ديال لي غران في هذاك لو غرانولا اللي عندنا. ça veut dire واش الغرانولا ديالنا كيتكون من دي زيليمون غروسيي ولا دي زيليمون فان، وكنشوفوا لا فورم ديال لي غران. وهاد لا غرانولاريتي كنحددوها بليسي دو لاناليز غرانولوميتريك بار تاميزاج. دونك بالنسبه لهاد ليسي دو لاناليز غرانولوميتريك هو واحد ليسي جيوتكنيك كيدار في لابوغاتوار على لي غرانولا. دونك في هاد لا فيديو ما غاديش نتعمق فيه، غنحاول نعطيكم ليسونسيال وغنحاول ندير له ان شاء الله فيديو خاص به ونوريكم كيفاش كنخدموا في لابوغاتوار بلا نورم فرونسيز ولا لا نورم ماروكين. المهم تقريبا راه لو ميم برينسيپ، ما كاينش شي فرق كبير بيناتهم. الوغ ندوزو لوبجيكتيف دو ليسي AG. ça veut dire l'analyse granulométrique, la détermination de la classe granulaire petit d slash grand d. la classe granulaire déjà هضرت عليها في الفيديو الاول. Puis la détermination de la continuité ou la discontinuité de la granularité, et après la détermination de modules de finesse. Maintenant, on passe pour voir la procédure de l'essai de l'AG. Alors, première étape, c'est prélever un échantillon de masse comprise entre 0,2 fois Dmax et 0,6 fois Dmax. Dmax هو le diamètre maximal des grains. Après, كنديرو le premier séchage de l'échantillon prélevé. كناخدو داك l'échantillon ديالنا كنشفوه كنسيشيوه. علاش؟ pour évaporer l'eau contenue dans l'échantillon، باش هذاك الماء اللي كاين في l'échantillon ديالنا يتبخر. كيف كتعرفوا ان لي غرانولا كيكونوا على برا، كيكونوا معرضين للشتاء والبرد والثلج، داكشي علاش كيكون فيهم الماء، وخاصنا حنا نسيشيوهم باش نحيدو منهم داك الماء. Après كندوزو البيزاج دو l'échantillon séché. alors كنشدو داك l'échantillon اللي نشفنا كنعبروه. علاش؟ pour obtenir la masse sèche avant lavage، باش تكون عندنا la masse sèche قبل lavage. Après lavage de l'échantillon à travers le tamis 0,063 mm. Alors, علاش كنديرو lavage à travers le tamis 0,063 mm pour éliminer les fines، يعني باش يمشيو لينا دوك لي زيليمون الصغار اللي صغر من 0,063 mm. Après, deuxième séchage de l'échantillon lavé. هذاك l'échantillon اللي غسلناه كنعاودو نديرولو deuxième séchage، كنعاودو نشفوه. Après, pesage، كنعاودو نعبروه. Et la dernière étape, c'est effectuer le tamisage de l'échantillon à l'aide d'une série de tamis à mailles carrées normalisées. كنبداو التاميزاج ديالنا، كنبداو نغربلو في l'échantillon ديالنا à l'aide d'une série de tamis à mailles carrées normalisées. Donc كيف ما كتشوفوا معايا هنا un exemple d'une série de tamis à mailles carrées normalisées. ودابا غندوزو لكيلكو ديفينيسيون. Donc refus: les éléments retenus dans un tamis X, entre parenthèses D, le diamètre doit être supérieur à X. Tamisant: les éléments qui passent à travers un tamis X, entre parenthèses D, inférieur à X. RI: la masse des refus. Donc باش نشرح لكم شنو هو refus وشنو هو تاميزا، كناخدو ليشانتيون ديالنا وكنخويوه في لا سيري دو تامي اللي قدامنا. مثلا ملي غنخويوه كاينين دي غران اللي نزلوا
وكاينين دي غران اللي شدهم لينا لو طامي الفوقاني اللي هو طامي 5 ملم. دونك هادوك لي غران لي دازو كنسميوهم طاميزه، يعني الديامتر ديالهم اصغر من لوفيرتور ديال داك الطامي. ودوك لي غران اللي شدهم لينا الطامي وما دازوش كنسميوهم غوفي، يعني الديامتر ديالهم اكبر من لوفيرتور ديال الطامي. ملي غنشوفو الطامي اللي تحت من طامي 5 اللي هو 2.5 ملم غنلقاوه حتى هو شد لينا واحد لا كونتيتي ديال لي غران. دونك هادوك لي غران بالنسبه للطامي 2.5 راهم دي غوفي، مي بالنسبه للطامي 5 راهم دي طاميزه حيت دازو منه. ودابا ندوزو للطابلو دو لا جي. دونك الطابلو دو لا جي هكا كيكون. لا بروميير كولون فيها لي طامي يعني لوفيرتور ديال لي طامي en مليمتر، لا دوزيام كولون لو غوفي en غرام، la troisième refus cumulé en grammes, la quatrième colonne pourcentage des refus cumulés et la dernière colonne pourcentage des tamiza. Donc ملي كنبغيو نخدمو شي exercice كيعطيونا طابلو فيه لي طامي et les refus. Le refus cumulé ou le pourcentage ديال refus cumulé et pourcentage ديال tamiza حنا اللي كنحسبوهم. alors نبداو بالرفي كوميلي. شنو هو بعدا الغوفي كوميلي؟ كيف شرحت لكم في الاول، الغوفي هو ديك لا كونتيتي دي غران اللي شدها لينا نامبورط كيل طامي كتسمى غوفي ولا غوفي بارسيال، يعني غوفي ديال ان طامي سولمون. اما بالنسبه للغوفي كوميلي باغ اكزومبل ناخذ اخر طامي يعني الطامي التحتاني، الغوفي كوميلي ديالو هو لا سوم ديال لي غوفي ديال لي طامي اللي فوق منه. alors كيف ما كتشوفوا في الطابلو دونك ناخذ باغ اكزومبل غوفي كوميلي ديال الطامي 0.63. دونك RC3 اللي هو الغوفي كوميلي 3 كيساوي لينا R3 اللي هو الغوفي بلس RC2 اللي هو الغوفي كوميلي ديال الطامي 1.25. دونك البورسونتاج ديال الغوفي كوميلي عندنا لا فورمول كيساوي لينا الغوفي كوميلي divisé par la masse sèche كتعطى لينا في l'exercice fois 100. et après كندوزو البورسونتاج ديال التميزه. دونك البورسونتاج ديال التميزه كيساوي لينا 100 موان البورسونتاج ديال الغوفي كوميلي ديال داك الطامي. دونك كلشي واضح في الجدول. ان شاء الله غنخدم معكم شي اكزرسيس ديال الاناليز غرانيلومتريك باش تفهموا مزيان. وكتكون عندنا واحد لاكورب غرانيلومتريك بالنسبه لاكس دي زيكس كيكونوا عندنا لي زوفيرتور دي طامي ا ماي كاري اون مليمتر، وبالنسبه لاكس دي زيغريك كيكون عندنا البورسونتاج دي طاميزا كوميلي. دونك من هاد لاكورب هادي كنخرجوا بزاف ديال المعطيات. alors parmi les données اللي كنخرجوا من la courbe granulométrique, la classe granulaire. D'après la courbe de la G, on trouve petit d, le diamètre de tamis qui a le pourcentage de tamiza égal à 5%, et grand D, le diamètre de tamis qui a le pourcentage de tamiza égal à 95%. Donc كنمشيو la courbe ديالنا كنمشيو l'axe des Y اللي فيه le pourcentage de tamiza cumulé كنقلبوا على 5% وكنديروا ليها الاسقاط على l'axe des X اللي فيه لي زوفيرتور دي طامي ا ماي كاري نورماليزي. وبالنسبه لغراند دي كنمشيو تاني لاكس دي زيغريك اللي فيه البورسونتاج دي طاميزا كوميلي كنقلبوا على 95% وكنديروا ليها حتى هي الاسقاط على لا بروجيكسيون على لاكس دي زيكس اللي فيه لي زوفيرتور دي طامي ا ماي كاري à condition بواحد الشرط petit d et grand d appartiennent à la série de tamis à maille carrée normalisée. Donc petit d et grand d les غنلقاو في l'axe des X اللي فيه les ouvertures des tamis خاصهم يكونوا كينتميو la série de tamis à maille carrée normalisée. Après, si petit d inférieur à 2 mm, automatiquement d égale à 0 mm. Donc il a خرجت لينا petit d صغر من 2 mm automatiquement petit d كتساوي 0. Donc voilà la série de tamis à maille carrée normalisée
0063, 008, 01, 0125, 06, 02, 025, 0315, 04, 05, 063, 08, 1, 125, 16, 2, 25, 315, 4, 5, 6,3, 8, 10, 12,5, 16, 20, 25, 31, 40, 50, 63, 80, 100, 125 ملم. بالنسبة لهاد لا سيري هادي ما كنخدموش بها كاملة، كنخدمو غير بدي كيلكو طامي. Alors, ندوزو la continuité de la granularité. Donc, عندنا le coefficient d'uniformité. On a CU, اللي هو le coefficient d'uniformité, qui يساوي لينا D60 divisé par D10, avec D60 هو le diamètre du tamis qui a le pourcentage de tamisage égal à 60%. D10 هو le diamètre du tamis qui a le pourcentage de tamisage égal à 10%. Donc, كنمشيو لا courbe ديالنا وكنشوفو le diamètre اللي عنده pourcentage ديال التمييزه كيساوي لينا 60%. كنديرو لا بروجيكسيون على لاكس ديال لي زيكس اللي فيه لي زوفيرتور دي تامي. وبالنسبه لدي 10 كنقلبو على لو ديامتر دي تامي اللي عنده البورسونتاج ديال التمييزه كيساوي لينا 10%، حتى هو كنديرو له لا بروجيكسيون وكنشوف interprétation. Si CU اللي هو le coefficient d'uniformité inférieur à 2, la granularité est uniforme. Si CU supérieur à 2, la granularité est étalée. Donc, ملي كيخرج لنا الكويفيسيون d'uniformité صغر من جوج la granularité est uniforme. وإلا كان كبر من جوج la granularité est étalée. ندوزو le coefficient de courbure CC. Donc, on a CC qui يساوي لينا D30 fois D30 divisé par D10 fois D60. Donc, نفس الطريقة كنخرجو بها D30 حتى هي من la courbe granulométrique. Donc, interprétation. Si CC اللي هو le coefficient de courbure est compris entre 1 et 3, on dit la granularité est bien répartie. يعني موزع مزيان. Si CC inférieur à 1 ou CC supérieur à 3, on dit la granularité est mal répartie. Alors, nous avons le module de finesse. Le module de finesse est un coefficient qui caractérise la finesse d'un granulat. Il se calcule par la formule suivante. Donc, le module de finesse, علاش كنحسبوه؟ كنحسبوه باش نعرفوا البورسونتاج ديال لي فين في واحد الغرانيلا. دونك لا فورمول باش كنحسبوه هي لا سوم ديال بورسونتاج دي روفي كومولي مقسومه على 100، ولكن غير ديال لا سيري 016 0315 063 1,25 2,5 5 10 20 40 et 80 mm. Généralement, le module de finesse s'applique sur la famille sable, d'où la formule est vient. Module de finesse de sable égale la somme de pourcentage de reflux cumulé divisé par 100 de la série 016 0315 063 1,25 2,5 et 5 mm. Donc, le module de finesse كنطبقوه بزاف على لي سابل. دونك لو موديل دو فينيس ديال السابل كنحسبوه بهاد لا سيري هادي وبهاد لا فورمول. وبالنسبه للانتربريتاسيون ديال لي ريزولطا ديال الموديل دو فينيس، si le module de finesse compris entre 1,8 et 2,2, on dit que le sable est en majorité d'éléments fins. Si le module de finesse compris entre 2,2 et 2,8, on dit le sable est préférentiel. Si le module de finesse est compris entre 2,8 et 3,2, on dit le sable est plutôt grossier.
Alors ندوزو دابا الكويفيسيون d'aplatissement. دونك هاد الكويفيسيون d'aplatissement حتى هو واحد لي سي جيوتكنيك كيدار في اللابوغاتوار، كيدار على لي غرانيولا. دونك ما غاداش نتعمق فيه بزاف، جيست غادا نشرح لكم شي حوايج اسونسيال في هاد لي سي هذا. ان شاء الله تندير لكم فيديو خاص بالكويفيسيون d'aplatissement، شرح فيه لو بوت، le principe, le matériel nécessaire, le mode opératoire, etc. Donc, le coefficient d'aplatissement CA est un paramètre qui caractérise la forme des grains. Plus les grains sont plats, moins leur mise en place dans les routes et les bétons est facile, et plus ils sont fragiles et glissent. Il est donc important de contrôler le coefficient d'aplatissement. Donc, علاش كنحسبوا هذا الكويفيسيون d'aplatissement؟ دونك كنحسبوا باش نعرفوا البورسونتاج ديال لي زيليمون بلا اللي كاينين في واحد الغرانولا. دونك علاش؟ حيت حنا في البيطون ديالنا ولا في لي روت ما خاصش يكونوا عندنا لي زيليمون بلا بزاف، حيت كاين مشكل ديال لا فراجيليتي وكاين المشكل ديال الغليسمون، الانزلاق. حنا ماشي في مصلحتنا يكون عندنا البورسونتاج ديال لي زيليمون بلا في البيطون ديالنا ولا في لي روت يكون طالع. علاش؟ حيت la forme souhaitable pour la fabrication des bétons et routes est celle qui s'approche de la sphère ronde ramassée. يعني خاص يكونوا عندنا دي غرانولا اللي يكونوا rond ويكونوا ramassés. Principe de l'essai. Le CA s'obtient en faisant une double analyse granulométrique par voie sèche, en utilisant successivement et pour le même échantillon de granulats une série de tamis à mailles carrées, une série de tamis gris à fente parallèle de largeur normalisée. Donc في هاد l'essai كناخدو l'échantillon ديالنا يكون سيش يعني ناشف، وكنديرو التاميزاج à travers une série de tamis à mailles carrées اللي ديجا وريتكم المره الاولى، والمره الثانيه كنديرو une série de tamis اللي كنسميوها gris à fente parallèle de largeur normalisée. Donc l'essai se fait par un double tamisage. Le premier tamisage à travers une série de tamis à mailles carrées normalisées, le deuxième tamisage à travers une série de tamis à fente parallèle كيف شرحت لكم. Donc la procédure de l'essai. On prend un échantillon de masse M supérieur à 0,2 fois D. D étant en millimètres le diamètre maximal des granulats, la masse M exprimée en kilogrammes. L'échantillon est tamisé afin de mettre de côté les éléments inférieurs à 4 mm et supérieurs à 80 mm qui sont pesés. La masse restante est utilisée pour déterminer le coefficient d'aplatissement. يعني كناخدو l'échantillon ديالنا وكنحيدو دوك لي زيليمون اللي صغار من 4 ملم كنحيدوهم، وكنحيدو لي زيليمون اللي كبر من 80 ملم، وداكشي اللي بقى لينا هو اللي كنطبقوا عليه ليسي ديالنا. Alors le premier tamisage est effectué, chaque fraction étant pesée au gramme près, puis tamisé dans le tamis à fente correspondant. Le passant de chaque grille est pesé également au gramme près. Donc le passant à travers la grille كنعبروه. Donc كيف ما كتشوفوا هادو هما لي طامي à fente parallèle، كتكون عندنا سيري فيها plusieurs tamis. دوك لي باغ اللي كاينين لداخل كتكون بيناتهم واحد لا ديستانس كنسميوها écartement. في لا série de tamis à mailles carrées كنقولوا diamètre، في la grille à fente parallèle كنقولوا écartement. Donc ندوزو la formule de calcul CA اللي هو الكويفيسيون d'aplatissement. كيفاش كنحسبوه؟ كناخدو la somme des passants يعني la quantité ديال les grains اللي دازو لينا من les tamis à fente parallèle divisé par la somme des refus à travers les tamis à mailles carrées fois 100. وبالنسبة l'interprétation, si CA inférieur à 30%, on dit le granulat est conforme. Si CA supérieur à 30%, on dit le granulat est non conforme. Alors voilà, دوينا على les caractéristiques géométriques des granulats. ان شاء الله في لا فيديو الجايه غندير لكم دي زيكزارسيس باش تفهموا de quoi il s'agit.
دونك ما تنساوش الى عجبكم الفيديو تضغطوا على لايك، وبالنسبه للناس اللي مازال ما تابوناوش معايا يتابوناو مرحبا بهم، وشكرا لكم.